Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Rasuul darafe baada kinkine katattanitan tokko bukku nagasini arasi daagu Daagi Masasa. Attama gufneh gabuti yemeti ki gamadal Somaliland abba isira suffanaha asakuna yendibbi. Dikili ki gabattamaha lisili bucuri illi azri'inihinin arahyihi afakutihi afayda atik. Zimbabwe rasuku nahar akabba yikkih yan Robert Mugabe baraka 90 ki kunuyuhu karmat anuku asakuna rabbasti. Abbuku sukteni Daagi Masasa dagaddihi afakutu arasihi daagu. Agabuti humunu habba yan Ismail Umar Gilli Robert Mugabe Zimbabwe tunna nahar si abbaha gahayihi yahraba yubbi ki gamadalla ta'ziya farmo akinni tatrusi. Ta'ziya farmo yurubi haddalla umunu habba yan Ismail Umar Gilli Robert Mugabe rabbastiki maggumutu yabihi toho adhihi naharak madxulih yan sacalayi Afrikaha dowlatihi abbubti mangihi yabkak raacisak suktihi kaka cakkalluwaka tukak baritak sugenihi yanin sacal kinnimit yabihi. Tunnah kaduk Zimbabwehi ayyuntaha tugaxa itika tunnaha akken sharafiki ken kinnani inkittinani kaduku aggamisuh waysa kudir kaddama yingixillih yan fadam akinnim kassisihi. Maggo waqti kay waqti tunnah kaduku iddigayi tuhukkal kaduk kay caawi inkihi Afrikay siitalihi siitakixnihi badhaadhunul kulusihi ya araxa dagisuh waysa kudir kaddam yingixillih yan fadam akinnim kassisihi. Inkisi hadayti akinni taway rabtihni geddemi may takkehtan Afrika elletani milkaduk tunnaha Afrikah dowlatki ayyunti ruka haddata geyti manam akinnim yisiddigi umunu habbahin Ismail Umar Gilli arubeh yanih yanna ta'ziya farmohu addalla. Atuhukkalla yanih yan daagu tugaxa itik Somaliland abbaha inuwiya Musa Bixi Cabdi tugaxa itik gabuti humunu tama gufnihi elli yemetih yanikkeli kah yemetih yanih yan makkuku cadmic gurral gabakali ki gamadal asakuna sinnira suffanaha akinni yendibbi. Akasisa kah taadhigeninaha Musa Bixi tunna Somaliland dowlatih abbah inuwiya macarli fuuxa macarlihtan irgah fuuxat anuku kah yemetih yanih yan makkuh abihi maggo madabittit gufni abih tuhu Jib Telekomuyu atunnah kaduku lagaadhayi ciyya baaburgitayi maloktike baadho habbah yan Ismail Umar Gillelli hinkih angaraw yellihi. Atama angarawah tugaxa itik kaduk namma baadho fanata yanih yan liinoy siitallukabitiy afantaadhaway kaduk maggo adulke yazgallihiya candhaffi basisanam taddumihtanihtan malak amakkacuku arax dhagu dugudihtanim akinni. Atuhukkal rasi dhaaguku diqirrakakeyay inkittinum mandaral mugga cissi heeni yaddumih yanih yan dhaagu akinni. Tubaritom malakah inuwiya massakaddali Mustafa Maxamed Maxmuud diqirrakakeyafnah akinni haysitemiye. Atokkella cadmic garayyu massakaddali diqirrakakih pirefih inuwiya Maxamed Sheekuyu tunnah kaduku rakakayak miglis abbah yan Cabduraxmaan Yunis Cariye. Atohukkal maggo sacoltikinikaha agaraytemiye. Atokkella adxih tama gufnik hadafah tugaxa itiki bucuri xaagida elle dadlisanaha. Atunnah kaduku zarci elle waysa kudiri gabluson dicanah yanin aruuxaha fakotihi cafayda akinni tokkifnah malakka haystimiye. Atokkel kaduku adxih tamakkelkah bullu haytaninaha tama zarcih tugaxa itik kaduku zarci xaagida elle faddimah yan gurral gedsonuh nadaamay waysa dowlat araxatka haytitanihi. Ato nadaamah rammitaka zarci xaagida gablusanah cundaanitay kadu zarci tama lihiyat kaduk aydakakan abanam faddintamihtiyat kaduk yaabinihi. Bucurabaki bucuri xaagida waysa kudiri agatalla candhaffi bahtuhu. Saakuy cusba nadaamay cusba akraaruy cusba proji akinni dowlat araxat haytamaya. Atamaha ata projek cokol waysa kudir tikkima. Turkiya akinnihi Turkiyaha awlayti kaduk edde geytimak akinni asugema tama irgay tokkifna haysiteye. Atamakkella Turkiyaha awlaytuy gabutille geytimiyahaya akinni yabtimiye abih yanih ya yabala. Candhaffiluk waysa kudiri tama asakuna zarci xaagida illabitunu dicanah yanin aruuxaha fakotuhu cafaydata yaabihi tokkil kaduku tama proje tugaxa itik kaddatu dicalleli iyanam iyi cundaanitay waysa kudiri tama sinalsaduhu yangixillem fadhahiyay bucuri xaagida fanah waysa muya yay fukkuni hiyahaya. Atokkel mango gudhuh yanih yan aydakakan kaduku cundaanitay agat sarrimanih maxaltaha. Dowlat kaduk maddur dadalih waadulabtahtanihtan gixlot gaba yasagallonuh isaamok waysa kudir bucuri xaagidat gaba xulisaka mannal dowlatallihi atudhicnu agatah adxuku tangixillihtanihtan cundaanitah kaddatu dicalleli mitkinni yaabima. Atokkil kaal ciggilti massa ka dhali dikirrakak ih pirifehnuwiya Maxammad Ceeko Akinni. Atamakkel Maxammad Ceeko yaabih abeh yanih yayyaabal naharak dowlatah kulsali gadda agaxsi tadhacallu koysa kudir Turkiyah dowlatay tannah tanihtan proje araxat hayya haytihiyya kulsali gadda agaxsi. Atunnah kaaduku tama proje arax dhakteek gamadal kaaduku rasayyuntah yalluwah yanih yan tuddicik tolletinnat Akinni yaabimi. Atamakkel kaaduk haydakakan mangu cundhaaneytat abin bucuri xaagida wagga haytaamalaya. Tama haydakakan iddi abbehinih yanin cundhaaneytayi tama haydakakanat yangilin mismacih warakiti kahmi kelli haynihiyyah tugaxa iti kaaduku kadhamiddi antificmi luunuh kadha tuddicikinih allelih tasaakuna isaama koysa kudiri bucuri xaagida dadlisaka taamiti luunuh kibalkenilyu hiyyanam Akinni iyyim. Atokkil kaal ciggiltem tunnah Cabduraxmaan Yunis tunnah kaaduku rakakayaka miglis abba Akinni. Miglis abba kaadu sinnil adhakeddi yaabihinih yan madxul naharak ruffuyo hayta iyyanam iyyi adxih Turkiyah ambasadah tugaxa iti kaaduku cundhaaneytat weysa kudir bucuri xaagidah waadul tadhacallih yanih yan haydakakanay iddigacikuh waadul kadha fadhutkenih gaxwahiyya anabamma faatuleh assakoti hiyyanam Akinni iyyimi. Tama cundhaaneyte kaaduk isaama koysa kudir taamitaka bucuri xaagida dadliso luunuh kibal kaadu kenil leemitkinni yaabimma. Atokkel kenil ciggiltem malaakaytu beritto malaakahnuwiya massa ka dhali Mustafa Maxammad Maxmud Akinni. Malaak kaaduk abeh yanih yayyaaba candhafeluk ah gubal Maxammad Ashakinninih gabbacilim. Ces projets de serres, c'est un plateau technique supplémentaire. Tama proje dekel mandarala mitteebanni waadulu cundhaaneytah kadha tuddic alleli tohtu baritto waadulu furah bucure migdittekinni edde barte luunumma fulah tasaaku tamannaha fadhimaka sugteh tanimkinni iddigacikkuyu toh bucure bisoh marxuh waadul abaanah enini kinnuku dowlat abbah tumma buluku geraka abittoke migditte akakka yayyacinih yaninimma kinnihi tohuhu dooro kinni akah abeenih yaninimmi tohu abto elle tekkeh tanna maluuli akah agaara dakka rakakayte waadulu kulli rakakayaha lem araxat akah kay tokkil cundhaaneytaha iddigacikku abakka kinni rakakayal elle iddigacikku akah abaana baritto waadulu rakakayal iddigacikku kah abakka barsaanah yanin cundhaaneytaha to rakakayal elle taama edde geyaanah yaninimma kinnihi yenelluk taamitah tan eddaaritoh luni xatakka. Aki adhak yanih yanih yan dhaaguh tugaxa iti gabutik caafiyat malaakahnuwiya Maxammad Warsama Diiriye tugaxtik asaakuna kaaduku caafiyat wazaarataha assa cultillih daffeena Akinni yellim. Tama daffeenak hadafa akaynici dalkal assaduh yangixillinimiye asaaboteetik baysaanamaye tunnah kaaduku inaytam mandarih addal maggo budhaadhiye maggo xaafootay weysa kudiri kaynici cuduriki dalkata dhaggimtahiyyaha asisik xatu ella bunu dhicanah yanin agurrittitata boositaanah cusba maluuli arax dhaksaanah maluuli kaad tunnah iddi boosittihinihiyya abinat ella sisunu dhicanah yanin agurritteti yaabanam Akinni daffeenaka hadafaya. Tokkil adxihi illa 6000 budhaadhi takkim Akinni kaaduk tunnah kaaduku dhimmo dhimmol heniih iddi boosti luunumuyo asaaboteetik baysaanamih makku Akinni mangihi candhafeluk iddi yaabinim. Tokkil kaaduku caafiyat wazaarataha fak kaaduku sacal Akinni kaaduk tunnah yaabtimiye usuk abeh yaabsitalliha gubal abbin. Asaaku daffeena ministère de la Santé buku ministre luk daffeene wo daffeenaka habnimi alucu wo carwo haddal dumma kayne xarfal haaksugenimeki awaya carwo haddal aanamatnimete wo kahnimetemi wo xadha carwo haddal gidaaran ha wacdi wo xadha baxral sih gideke sanat gide wo tiyak sugta kaynici toh kudir lammatek wo kudir lirabta ihi to taama gufisnehnarrike wagitto fiirik wo taama abwa mara barittot heni kaadu edde abwaana heni henim tiya araxatka heni ihi tokkeli kaadu tiya warsah yan mara xaafootal araxatka heni wo kudri tama xadha cusba xadhay dumahaka mango baadho laway heni ihi baxral sa innih gide biyakak kaynici biyakak num wadda. Yikaadu way kayneqita, wo biyakt bissahtan kayneqita, is dongolo mali, dongolelmi akka kayneqita. Akkilinkih wo kayneqenkih bayis duddah. Taamalletak waytama afar haftay arxiba lakkele, kaadu Englake, FMB, kartisi, kartikat lakkele. Tokkeli axara nu sina malbahtan mali, maaneh lehtan mali, yikaadu qaafiyat organisation qaalamal tanehtani nehtes qissemi, tohu kayneqeh qagidu manna baarol leme gekkeli obisanak gidah. Atoh karasidagu kinihin yandagu tugaha itik agatak qaaweke gino gaddaliluh malakah inuwa Yunis Cali Geddi tugaha itik taama gufnih masrifnah akkinni haystemi Septemberal sak 4 tokke fnah hayste illa Septemberal sak malxini tokkel akkinni suge lemi. Tokke fnah elle gadeh yanikkeli masrafak gabutil tonnah kaaduku awlaytu hiniwa dabbar qaddawe tonnah kaaduku laadiye tohukkal kaaduku hydrocarbure saqalah inuwa Wahib Cali Bullo tohukkal kaaduku ka kasixe kasluytah raqata Raxma Cali Xasanay Cabbas Adan Catteye eddetanihtan irgah foxatan ukkinni masrifnah haystemi tokkel kay giddaytuh masrike inuwa Tarik Almola akkinni kaaduku angarawlih yellemi qaaweke gino gaddalinuh waadulu kentas gallehtanimiti bossu iyyinih tonnah kaaduk namma baaruh fnata qaaweke gino gaddalinuh yanihyan siitalluk bit qandaffi bahsisunuhu malake makkuhu angaraw akkinni yellemi qusba maluli uysururux heenih tugaha itik kaaduku abinatelle assisu diqah yanihyan gurriti akkinni kaaduk kayalli hedde yaabima. Atohukkal yanihyan yandagu tugaha itik Kempinski hotelili daffina atikki tama daffina Djibouti Telecom eddake tonnah kaaduku China Mobile Group su diqsittahtanihtan irgay foxata Monsieur Liu kaka inuwa hiya akkinni fnat kak tikkemi. Nammadda inkih Djibouti Telecom ke China Mobile Group fnat kaaduku siitalluk bit waadulu siitallih letaami tonu diqanah yani gurriti tala taama firma akkinni fnat kenik tikkemi. Tohukkal kaaduku interneti teknoloji waadul gabuti hummunu eddetanihtan fodu yismitinik gamadala daraafi baaduda kaaduk internet waadul mannal yafcini iyanam akkinni kaaduku walal kenikelle kulsuk assugemi maglallah raqta arxih internet waaduluyu. Kalah kaaduku Maxammad Cassoy tonnah Djibouti Telecom ku saqalah inuwa hiya kenlih abeh yanih yayaabala gabuti hummunu kable sumaran ediggi haanah yanin akutay badakadda gaxaka internet waadul xuggaani baadudaya daraafehtetit raqata hiya kaaduku mangih tafcimit akkinni yaabima. Tokkel Djibouti Telecom kaaduk qaacisinah inuwa Maxammad Cassowi akkinni yaabtemi. Tama saqalabih yayaaba Maxammad Sheekh siitallih abin. Cette réunion qui s'inscrit dans le cadre de nos relations. Tama daffeenay namma caraka edde angaluku ittalluku abitike callayali nuhnani qusba maacatakinni akke ellema. Tonnaha maggodi muumeya araxataaniti bossu arxenno tirfike mittebaani waadu edde anuko. Daagiteelo gabooti doolata hangi akah taxehtana. Daagiteelo gabooti hangi akah taxehtan dimmumata edde eyanihi nammal fiikke 30,000 liggidaha gufnan fanna arxuku xukuumata araxataytehtan nammadoli. Gabooti elenanihnanna makaftala caalamaka giti maglallaha gaxtahtanimkinni tofuy gitaafat elle ractahtan arxal. Malxina maarray ardiki addag kiraka reezo waadulu diggi haynahnanimkinnihi caalamke makafta waadul inkih erwan decsitahyanna maarraya toh reezoh akatkinnuku xukuumat araxatahayahaytehtani ayrum mawcah Afrikah reezo diggiheele gabootike Shiina fanata ittalluk abiki bisoh edde arxili. Rasidagi amagidatinik yaade daraafedagul tabennoh daraafedaguku tanimma Suuda waktah yanih yandagu akkinnih Cumar Xasan Albashiir obik gamadala Suuda rasul maggo ululukay bocke bollo waysa kudirra gabcasah yanih yammaray milaagu fadhaake tonnah kaaduku abbinuluk ractehtanihtan qandi hafaktanihtan saqulti fanata bocke bollo mango wakti yekkeki gamadala asakuna qusba xukuumatay waysa kudiri ayyunti bisuh madxoke ayyunti didlaha tanga xilluwayta hiya akkinni Suuda rasul arax daktemiye yayseh yanih yandagu Maxammad Sheekh siitallih abin. Anaka abba sugeh yanna Cumar Albashiir Avril 6 ka obisenik lakal qusba xukuumat dusonuh wakti beyceh himmay kimaalik kamiisihi 18 sinamay tilheeni tohu qusba xukuumat disenimi fooxata Cukuumat kabbah Cabdalla Camdukkak anuku AFP diqsit taraagi wakaalat elle tasqessenal kaaduna cusba wakti yuh cusba dinto yuh cusub kullim arax dakselem kinni yoosobbenen tawa cukuumataka foocat gaqeh yan Cabdalla. Cukuumatah tugaqtek kaadu taban ke baqra ayduutittey 400 eddetani kinni yasqessemi ta cusubuk diseneh yanin cukuumat hadafah lem kaaduna qeebik ella cabot maktaana baaco wagaril yabbireni baaco dadalah kaaduna yan gaqellenin kinni. Atamaraaguk haddafokotto ta daqallukni habaka sugte Maxamed Sacada akinni. Kataataka sugtinihtinin dagi amagiditnik yaadi ha daqallukni kataattinimi kullu sale gaddag yaay. Waanek raqtehtani dala arxiba sinik innah. Assalamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.